semua pada datang sampai kemari. Emang ada siang ada malam? Emang ngapain sih, Bang? Ya, Emang Ya. beli kain di Tanjung Barat, bikin celana tolong jahitin. Kalau abang mintain syarat, syarat apa ayo turutin. Eh, batu bukan sembarang batu. Batu dilempar terbang melayang. Cari mantu bukan sembarang cari mantu. Yang doyan ngaji sama sembahyang. Apa? Tadi gua mintanya apa? Jawara. Bapak tukang sate taichan lu bawa kemari. Kalau ngomong jangan muncrat apa? Ngapa? Kaget sama, gue juga kaget. Kenapa sih lo? Gue pengen pantun. Kamu pantun-pantun aja, jangan ngagetin orang lu. Anjing kecil. Ya bang, 2 hari 2 malam mate gak mau merem, badan meringis lantaran masuk angin. Nih hari gue kedatangan tamu mukanya serem, untuk kumis abe pon beringin. Ada cabai keranji nih merah-merah. Saya lagi duduk di kursi pijit. Ya koinnya apa? Ada lagi nggak? Pindah permainan. Ini permainan. Tinju-tinjuan. 130. Oke, mantap. Masukin koin dulu dong, masukin koin dulu. Masukin koin dulu. Nanti om ini ya, nanti om ini ya. Apa? Tuh, kayak kebetulan kayaknya. Ya. Kita dulu, om goyang dulu. Oke. 350. Eh, Kayak seru juga. Ayo, Pak, ayo, Pak. Aku dong. Mundur, mundur, mundur. Patah-patahnya cakep. Sebutkan ibu kota Jerman. Satu, dua, Berlin. Ya. Lalu ala Muhammad. Mana nyerong ya? Mana nyerong? Assalamualaikum. Sepi amat, gak ada suaranya. Gak ada orangnya kali ini. Pulang aja yuk. Gua banyak. Pulang ini dibayar. Salamnya kenceng bilang. Ayo coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Samplang simping. Habis kudang di atas lampu. Ya. Sampai itu di samping. Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Rombongan orang ganteng udah pada sampai katanya. Tanya siapa? Eh, abang kagak lihat di Tuan Raden Mirza Prindiko. Jericho. Rumah gedung rumah Belanda. Pagarnya kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk acara ini kudu permisi. Jadi masuk ke acara ini kudu permisi. Emang bapak ibu sebuah keramat. Abang kalau ngomong jangan gitu nanti. Ayo segala hormat. Lu ngapa sih? Duluan kali. Emang bapak ibu sebuah keramat. Ya. Abang kalau ngomong jangan gitu nanti. Selamat beli kurbe, tape mateng dibawa lari. Hormat abang berserta rombongan dari Trime, tapi lantaran apa nih? Semua pada datang sampai kemari. Emang ada siang ada malam? Abang nggak berhenti bang. Ya, iya. Emang ada? Emang ada siang ada malam? Ada bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan perempuan yang di dalam, nggak mungkin ada rombongan datang sampai kemari. Jadi lantaran perempuan. Ya, Perempuan-perempuan di sini banyak. Siapa nama perempuannya? bukan berarti nama perempuannya. Ya ditanya. Vega Sylvia. Siapa? Siapa? Aka Vega Sylvia. Kalau lu kan kemarin silver. Nah itu bang. Ya, itu aja. Kakak Vega Sylvia. Kakak Vega Sylvia. Di sini Vega Sylvia ada banyak. Waduh. Vega Sylvia di sini ada banyak. Waduh. Siapa? Ada tiga. Ini mau tiga nih. Satu. Tanya dulu yang benar. Vega Sylvia itu bapaknya namanya siapa? Enak banget tuh pakai nama bapak. Ya kalau salah orang mau pulang mau. Bang aja nama bapaknya. Rangin Supriyadi. Siapa? Siapa? Ya apa ulang ya itu ya itu. Ada Bapak Rangin Supriyadi. Oh, Bapak Rangin Supriyadi. Oh. Jadi lantaran anak apa? Anak juragan. Teh. Bapak lupa. Iya. Empok Vega Selvia binti Bapak Rani Supriyadi, betul Pak? Oh, jadi lantaran anak juragan gue, lu kepengen masuk, ikan betutuk mati ditusuk, dalam kuali kudu masaknya. Gue punya jawara palang pintu bang izin dulu masuk, sebelum lu beri dulu persyaratan. Tahu palang pintu? Tahu bang? Apa? Palang pintu. Palang pintu. Heeh. Suruh jelasin palang pintu apaan? Jadi lu pengen tahu palang pintu apa? Iya. Palang pintu itu tradisi budaya Betawi. Palang artinya penghalang, pintu artinya gerbang untuk masuk. Kalau abang beserta rombongan pengen masuk, abang robohin dulu yang namanya palang pintu. Kalau kata orang tua ayah bang, makan kue putu di waktu hujan, makan dua enak rasanya. Palang pintu itu sebuah ujian yang diberikan orang tua kepada calon menantunya. Benar. Benar. Heeh. Emang boleh kain di Tanjung Barat? Bikin celana tolong jahitin. Kalau abang min aduh. Emang beli kain di Tanjung Barat? Bikin celana tolong jahitin. Kalau abang mintain syarat, syarat apa ayo turutin? Kasih paham juragan. Kasih paham. Ini lantaran perkara nyari mantu kagak sembarangan. Batu bukan sembarang batu. Batu dilempar terbang melayang. Cari mantu bukan sembarang cari mantu. Yang doyan ngaji sama sembahyang. Emang kue putu bukan sembarang kue putu. Putu disaji di atas loyang. Ini mantu bukan sembarang mantu. Yang doyan ngaji sama sembahyang. Gimana sama dia? Jadi boleh masuk kan nih? Belum. Itu syarat yang pertama. Ada lagi syarat yang kedua. Apaan bang yang kedua? Yang kedua kuda lumping dari Tangerang. Keribin mantai cari menantu. Pasang kuping biar terang. Lu hadepin nih gue punya jawara palang pintu. Ada bang cokrokin di sini. Yang gede, tinggi, kotor, serem, yang banyak setannya. Banyak setannya lu kata gedung kosong banyak setannya. Mirip bang. Dukun Magetan. Apa? Tadi gua mintanya apa? Jawara. Bapak tukang sate taichan lu bawa pulang. Tukang sate. Ini anak kecil terbuat cabai dulu Bang Terong. Sama dulu balado. Emang mending lu angkat kaki dari sini. Angkat, angkat, Bang. Tapi kalau ini, Pulang dari sini ntar gua ongkosin. Ongkosin berapa lo? Goceng gue kosin. Apa goceng? Goceng buat lu aja nih kodong-kodong dua lagu. Goceng, goceng aja lo. Emang punya tanah ditanamin sawi, Ya. badan basah sehabis main cangkul. Ya. Belum sempurna ingat gua anak Betawi Ya. kalau kagak bisa main pukul. Oke. Pegangan. Pegangin. Salah mulu ya. Yes. sama aja. Iya. Ngomongin bayaran. Kasih tahu nih. Gitu doang bang. Gitu doang aja juga bisa. Coba gua plototin lo. Ayo. Ayo musik. Lu malah main air di situ. Lu pindah. Ayo musik, gua potong gocap lu ya. Kenapa pendek banget lu? Gua dari tadi gerbak Bocah kurus makan kedondong. Kalau pengen lihat jurus, aduh. Bocah kurus makan kedondong. Kalau pengen lihat jurus, saweran gitu. Lu jangan ngomongin saweran. Mau lihat Tuan Raja Aye tadi habis merogoh kantong. Mau ngambil duit, mau ngambil duit, Merogoh kantong. mau ngambil duit. Pahanya gatel. Tenang, masalah saweran lu jangan dipikirin. Ntar juga ada yang lemparin. Ayo, Jadi bagaimana? Tunjukin yang benar. ayo coba. Apa lagi? Ini golok. Diambil golok. Tadi lu suruh pegang gue, sekarang nyariin. Ambil gua gue. Bukan ngambil, tadi lu kasih gue, bagaimana? Lu kalau ngomong jangan muter apa? Ayo, yuk. Bantuan. Yes. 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 Ya basah. Kita masih ada acara lagi. Masih ada. Basah lo kayak tercelup lo, enak lo. Jadi ini bocah ini mau ngelawan jagoan gua. Nah, iya. Jagoan gue. Ah. Bukan bang, bukan gue yang ngelawan. Nah, apa? Takut. Takut, Takut. Jijik. Iya. Jadi mau ngelawan yang mana? Yang ini aja lah, bersihan dikit. Bersihan dikit. Oh, ini ngeres mukanya. Jadi mau ngelawan gua. Ya, Lu berani ngelawan gua? Betul. Sekarang gua mau tanya lu siapa? bang jalan-jalan doang ini. Naik sepeda ke Pendopo. Dia semuanya kenalin. Pacarnya sama namanya. Ya udah bagi hitam, tanah hitam. Dijahit kudu bagi menang. Iya. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang gue lihat warnanya hitam-hitam. Ayo. Jangan banyak macam kayak gitu berantem. Lu muling naik bacot dari tadi. Ayo. Itu mak lo durhaka lo. Mau dimasukin ke perut lo. Ya. Tadi ngomong ngelawan gue lo. Ya. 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 Kenapa? Kenapa lu? Kenapa sih? Kenapa sih? Gue sono makannya. Ya, tadi gua di sini gua diomelin, pindah makin ke sono. Repot banget ya gua. Iya dah. Ngapa muter-muter ngapa? Mana lu? Hah? Nyari saweran. Nyari saweran. Nyari saweran. Tenang dong, ntar juga pada ngelemparin saweran. Ngelemparin ntar. Nah, don melati. Ya. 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 Hey. Ya. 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 Hey. Hey. Ya. Ah, hey. Ya. Iya, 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 iya. Eh, nah. Ditabok. Baik banget Apa? Baik banget sih. Nafsu banget lu. Makanya. Ini nggak boleh ngeliat nasi dikit, mau dipanasin nih. Bukan, ke biru. Plastik Mentos. Lu nutup mulu, dikata dia. Hah? Hei. Hei. Ah, salah orang. Itu pemain hard rock, kenapa lu mau belah? Dikata melon dia. Nah, mana? Nih, heeh. Iya. Eh. Kenapa? Bukan, bukan gue yang ngajarin ya, lu jadi kayak gitu liatin. Bukan, dia bisa banget katanya. Dikasih beginian. Mbak tolong mundur lagi. Kenapa emang munduran dikit? Cantiknya kelewatan. Bohongan, bercanda. Nah, kan? Kagak bisa bercanda deh. Iya. Ayo udah lu mau main-mainan lu. Ya. Yang menang dapet cewek itu tuh. Ayo. Ya. Udah, basah, bagus. Bagaimana bang? Apa boleh saya langsung masuk ke dalam? Lantar dulu bang. Nah ini masih ada lagi bang. Iya, nih hari penentuan bang. Penentuan. Iya, kalau gue jatuh, Bang Randy boleh masuk ke dalam. Oh begitu. Yang mana bang jagoannya? Nggak ada lagi. Udah bang, gue lawanin bang. Oh, jatuhin jagoan sini, pendekar sini. Oh jadi abang pendekarnya? Iya. Bang, jangan kenapa bang? Iya. Enggak keren jangan dilawan, saya juga nggak mau. Nggak usah dilawan. Bang mulutnya enteng banget bang, yang kayak begini. Kasih tahu nggak ibu? Kasih paham. Eh bang, buah kedondong biji berakar, pohon padi berkulit ambas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi nggak pernah keramas. Pantes bau deh tadi. Kayak gini-gini bi salon gue Johnny Andren. Ya, pet shop lo. Pet shop. Kaget sama, gue juga kaget. Kenapa sih lo? Gue pengen pantun. Kamu pantun-pantun aja, jangan ngagetin orang lu. Kecil. Ya bang, 2 hari 2 malam mate gak mau merem, badan meringis lantaran masuk angin. Nih hari gue kedatangan tamu mukanya serem, untuk kumis abe pon beringin. Jangan-jangan ada gondorwonya nih. Bapak juragan gue juga begitu modelnya. Bang, emang bener badan meringis lantaran masuk angin. Gue pengen nangis dikerikin Bang Jainul, biar katanya dikumis kayak pon beringin. Ya. Tapi senyumnya manis ke lakinya Inul. Adam Suseno. Ini darah tinggi. Darah tista, kenapa darah tinggi gue? Jadi lu kesini mau ngapain? Gue mau nganterin juragan saya masuk dalam. Mau ngapain? Mau kawin. Oh, jadi mau kawin? Ini lu langkain dulu mantannya. Oh mantannya. Siapa lu emangnya? Ini mantannya. Mantannya. Emang paling enak makan ketan, makan roti pakai mentega. Begitu banyak gue punya mantan yang di hati cuma Vega. Beneran nih mantannya, Bang. Kakak bener mantannya. Bukan. Oh bukan. Mantan pembantu. Nah, jadi bagaimana? Ya bagaimana jadi, Mas? Bang. Lo ke sini. Ini mau ngasih duit. Oh. Bang, Bang. Pasar baru banyak Cinanya, ada sedikit orang Betawinya. Ini baju biru gua nggak mau tahu siapa namanya. Bergerak sedikit rancok iganya. Bang, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mati turun ke hati. Ini hari yang kebanyakan cerita. Kita buktiin sampai ke mati. Dari situ. Habis. Yes. Basah. Mandi, makan mandi. Ada pesen kagak lu? Ada bang. Apaan lu mau denger? Rombongan besan udah di depan pintu. Tolong kasih duduk biar kagak dongkol. Gue pesen cuma satu. Sendokin nasi uduk pakai semur jengkol. Iya, lagi sendok. Jadi bagaimana, Babe? Baik bang, berhubung jagoan ayo udah mas udah jatuh dan udah hujan juga. Saya mau ngucapin mangge bukan sembarang mangge, mangge gue ditolong petikin. Mangge bukan sembarang mangge, emang menantu begini aja. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bahwasannya Mas Greni Setia Persada telah betul-betul diterima di kediaman Bapak Rangin Supriyadi dan juga Ibu Epi Hayati. Oke, cukup. Turun. Sekarang ke ayah. Ayah maju lagi.